Untuk mempersingkat waktu di kesempatan, iya, siang hari ini, kami persilakan kepada Al Ustaz Muhammad Idrus, S.Pd.I., untuk membawakan nasihat perkawinan. Ya, tentunya kami persilakan dengan hormat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ulangi, belum bersamaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasul, al-mab'usi rahmatan lil alamin, la nabiyya ba'dah. Allahumma fashalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Wa qala aidan, fankihu ma taba lakum minan nisa matsna wa tsulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhat, idza fasadat fasadatul bilad. Hadirin wal hadirat, keluarga besar mempelai laki-laki yang sama-sama kita hormati muliakan. Hadirin wal hadirat, keluarga besar mempelai wanita yang sama-sama kita hormati muliakan. Hadirin wal hadirat, para tetamu keluarga yang senantiasa hadir bersama-sama di tempat ini guna memberikan sumbangsi moral materi spiritual, dan tidak kalah pentingnya adalah doa restu. Ananda kedua mempelai sebagai raja dan ratu sehari pada kesempatan ini. Kipasa niasa memeng kalitutu ritonangi. Tania rupa kiminasa nyawa kisappa tiruangi. Akaki pada mabbulo sibatang tuppu sapana. Deceng taminasa barak kibaliki deceng. Oi deceng enreki ribola. Tejali tettappere banna mase-mase. Wai mata yala pakkutana, cawa cabbiru yala pattoana. Iya toanangi ada madecengi nania gau madecengi. Mabela macawe to poleta mamuare sisenge mokki. Sengeretta pada bulu adatta silappai tempedding riallupai. Mogolla cani erri tana narekko cempa nakkaluru tentu paria buana. Mau paria naupu narekko rinasu rio rennu, insyaallah. Golla matu pada rimelleri. Melle mato to palanroe tapi olopi melle to sengkangnge, iya tona yewa simelle-mellereng. Narimakkuanna itu akkaluni mai tasiakkalureng. Rekkoni dollajang tasiallajang, sompe'ni tapada sompe. Tapada mamminang tasiallabuang sipakamase sipakaraja sipakalebbi. Moloi bombang marajana lino temattikka ruanu ahera sibawa salama, insya Allah. Ananda mempelai laki-laki, selamat datang di Palanro. Pekkai, sudah kenal tempat ini? Pekkai, Palanro, Kecamatan Maluse Tasi, Kabupaten Barru. Engkaki ana takkapo ri tonro mappiso massulappi ri bulu mappesonai. Tappesonangi ale mole perri tammakkalettung tudang massessang lebbo ri pallonna tolengnge. Ibarat kasi lopi caddi ritonangi macipi 2 taunna tellu pabbisena. Aju tabu riabbiseng au perring ati'na aju mali-mali pallajarna. Dollajang sompe'na tulu annu bawang passio'na. Engkaki mattengnga dolang bosi liwe' rajannangi liwe' kencanna. Bombang liwe' dessa'na. Bennengngi tennia pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, tentu de'ki gaga sitarupa ronrongngewe sibawa salama. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang. Hadirin wal hadirat yang sama berbahagia, puji syukur tak terhingga kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena di siang yang sangat berbahagia ini kita masih diberi kesehatan, kesempatan tentunya untuk bermunajat dan saling silaturahmi di tempat ini. Salawat dan salam semoga tetap tercurah kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli sallim alaih. Hadirin wal hadirat yang sama berbahagia, ananda kedua mempelai pengantin laki-laki, tahu apa maknanya, Nak, menikah? Aga yaseng kawin, Nak? Ya, siassengenna hubunganna oranewe sibawa seddie makkunrai. Yang laki-laki disebut suami, yang perempuan disebut istri. Jadi sekarang kalian sudah sah menjadi suami dan menjadi istri. Alhamdulillah, hadirin wal hadirat sama berbahagia. Magi naperlu ipakawing tauwe, Nak? Naperlu ipakawing tauwe pada dasarnya passarekkuammengngi makessingngi abbija-bijangenna. Kemarin saya sampaikan ada pengantin juga di sebelah. Makkeda iyatu nipakawing tauwe passarekkuammengngi makanjai abbija-bijangenna. Taneng-tanengnge narekko ipakawingngi makanja wassele'na. Ye, neneta riolo yekko tanengngi bue napakawingngi, makkeda upallebinengengngi labue ibue, daunna wassompang, unganna wappadduppa, buana wattonang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Toriolota yekko tanengngi lawo napakawingngi, upallebinengengngi lalawo ilawo, daunna wassompang, unganna wappadduppa, buana wattonang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Insya Allah ko engka daunna, ko engka tu unganna, ko engka unganna, engka buana. Begitu berartinna yasengnge akawingeng. Anakku pengantin laki-laki, jangan pernah bilang makkeda iyaro makkunrai adalah makhluk lemah. Nah, aja ta makkeda anak malemma iyaro makkunrai. Buktinna iyaro makkunrai itu sebenarnya kuat. Nasaba mage makkeda Nabitta, "Al mar'atu imadul bilad." Naiya makkunrai aliri porena wanuae. Jadi wanita adalah tiang negara. Makanya Bapak Ibu sekalian, ku mappatetto bola tau engka manu, engka manu laing, engka manu birang. Iyatu manu birangnge, manu gombae, paccera'na tu alirie. Paccera'na tu alirie. Nasaba makkeda Nabitta, "Al mar'atu imadu bilad," naiya makkunraie alirinna wanua, jaji aliri tu ya, jaji tu manu gombae paccera'na alirie. Nasaba iyatu patettongngi bolae. Jaji tu patettong rumah tanggae karena engkana makkunrai.